Saya Leonie Liun dan saya seorang guru. Saya berasal dari pedalaman Sabah, yaitu di daerah Keningau lah. Jadi mungkin siapa daripada Sabah dia tahulah. Mungkin dari Semenanjung tidak tahu Keningau itu di mana. Jadi PG code saya adalah PG006 16808 dan saya baru berusia 2 tahun lah dalam public call ni sebagai dealer dan saya start pada tahun 2021. Dan bagi saya ini adalah pencapaian saya yang paling saya bangga lah sepanjang saya buat bisnes online ni. Sebab sebenarnya saya pernah buat bisnes sebelum ni tapi saya tidak pernah sampai ke tahap macam ni lah. So ini adalah yang saya rasa memang paling terbaik saya pernah buat. Selalunya akan berhenti di tengah jalan. Jadi saya ucapkan terima kasih sangat-sangat pada malam ini. Saya ambil kesempatan untuk ucapkan terima kasih khasnya kepada introducer saya iaitu Cik Janet Blasius kerana memperkenalkan bisnes public goal ini kepada saya dan juga upline leader tim SB iaitu Tuan Steven Belanda. Kerana tanpa mereka, tanpa bimbingan mereka, mungkin saya tidak sampailah ke tahap ini. Dan sebelum ini saya pernah simpan impian lah. Saya cakap, okay, one day saya akan berada di sana, tempat mereka, dan saya akan kongsikan kejayaan saya. Malam ini syukur, impian dan niat itu dah jadi kenyataan lah. Okay. Sebenarnya saya mula simpan emas ni tuan-puan kerana puncanya satu saja, iaitu pengurusan keuangan yang tidak baik. Saya percaya ramai di sini yang simpan emas ni bukan orang-orang yang semuanya orang senang. Tapi kita kerana kita mempunyai masalah tersendiri dalam keuangan kita. Jadi saya mula sedar dan saya mula rasa takut sebab masa 5 tahun sudah bekerja dan saya ada bisnes lain lagi. Tapi saya sedar kenapa saya tidak ada simpanan. So saya terjumpalah blog Tuan Zul, Tuan Mentor. Terima kasih atas perkongsian dalam website tu Tuan Zul kerana banyak yang saya belajar daripada sana. Tapi saya tidak terus cari Tuan Zul. Akhirnya Cik Janet yang perkenalkan saya tentang public goal ni. So bila dia leveragekan script prospecting tu, saya ternampaklah website Tuan Zul dan saya sangat happy. Akhirnya apa yang saya selalu baca, akhirnya saya dapat follow. Walaupun melalui Cik Janet. Jadi saya pun mula simpan, bermula RM100 saja. Tetapi akhirnya saya tertarik dengan platform bisnes tu dan saya rasa macam bisnes public goal sangat senang daripada bisnes-bisnes saya pernah join sebelum ini. Ini adalah antara cabaran terawal lah yang saya lalui masa mula-mula bina fasa membina diri ini. So, sebab masa tu saya memang ada masalah peribadi, saya ada masalah tu. Banyaklah kekangan, terutama sekali masalah peribadi. Kemudian saya keliru, saya mau fokus mana? Sebab saya ada bisnes seafood dan saya ada bisnes PG. Dan akhirnya hala tuju bisnes ini tidak jelas. Jadi misinya kata saya ni macam chismo. Kadang-kadang ada, kadang-kadang tiada. Tapi saya tidak stop. Just slow down. Bila saya semakin jauh daripada upline FMB saya merasa macam sangat sedih lah. Dan dia kata dia tidak tunggu sesiapa dan tapi dia tidak tinggalkan sesiapa. Itu yang sentiasa terngiang-ngiang di kepala saya. Dan bila saya nampak beliau berjaya, itu adalah proven sukses yang paling nyata depan mata saya dan saya pun terfikir apa lagi yang saya mau cari. Bila kita stop tuan-puan, kita akan susah untuk bangun dan on track balik, susah. Tapi saya kata dengan diri saya sendiri, saya akan gagal kalau saya tidak bangun. Sebab orang yang gagal adalah orang yang tidak bangun dari kejatuhannya. Apabila saya dengar Tuan Mentor mahu datang ke KK, saya first time datang tanpa ajakan Miss Janet lah, upline saya. Jadi sebenarnya saya datang kerana niat saya mau dapat sesuatu daripada seminar tu. So saya datang, masa tu saya berduduk paling belakang, saya berdiri saja. Tuan Zul ada tegurlah masa tu tentang dealer yang tidak berani buat decision. Kalau tidak berani buat decision, kita tidak akan grow. Saya sangat terkesan dan saya menangis lah. Saya menangis masa tu. Pasal apa saya menangis tuan-puan? Kerana saya teringat tentang impian dan dream saya, iaitu saya mau bantu mak bapak saya lah. Sebenarnya saya buat bisnes ni, saya ada satu impian, saya mau supaya mereka tidak kerja lagi, tidak penat. Sebab mak saya sebenarnya dia ada sakit, 20 tahun dia ada rheumatoid arthritis, dia tak boleh kerja berat. Dia pernah jatuh kerana dia tersalah jalan, akhirnya kaki koyak, saya jaga dia di hospital. Masa tu saya sangat sedih lah dan saya cakap, dia orang tahu saya ada masalah keuangan. Jadi
Dorang sanggup pergi betore getah lagi, pergi lagi sawit, tolong saya buat bisnis. Jadi saya rasa macam, apa guna saya nih sebagai anak, tidak boleh senangkan ibu bapak, sedangkan saya sudah kerja. Perkataan decision Tuan Zul itulah saya sedar, itu perkara yang patut saya buat awal-awal lagi. Karena kalau saya tidak buat decision, saya tidak dapat keluar daripada masa lalu. Jadi pada bulan Jun tuh, saya sudah serius balik. Saya ultra fokus. Yang saya keliru sebenarnya. So, saya ada dua bisnis. Bisnis active income tuh, kalau kita buat, akan datang kita sakit, bisnis tuh akan stop. Saya hanya fokus kepada public goal. Jadi, di sana baru saya boleh atur semula posting saya di media sosial. Sebab bila kita ada dua identiti, orang tidak tahu kita ini penjual emas, kita ini pembimbing emas, ataupun kita ini penjual ikan. Dan platform yang saya guna, tuan-puan, tidak banyak, dua saja, Facebook dan TikTok. Jadi oleh kerana saya ini cikgu, saya hanya free pada selepas jam 1, tapi saya selalu overtime sampai jam 4 saya buat konten. Di sanalah saya nampaklah hasilnya. So, bila saya berjaya capai 300 frontline itu pada bulan Ogos, macam kami sama dengan Puan Lucy, kalau saya tidak silap. Jadi, bila saya dapat income saya yang kira banyak lah juga daripada sebelum ini, saya balik rumah dengan sangat happy. Saya beritahu mama, saya bilang saya dapat income mak daripada PG. Sekarang ini sebenarnya saya punya cabaran satu saja yang paling utama, yaitu internet. So bila saya balik kampung saya tidak ada internet. Pun apa yang saya buat, saya selalu pergi hotel 60 kilometer dari rumah just untuk attend kelas, untuk ikut tes the sharing, untuk bertugas sebagai GTech. Di sanalah saya buat servicing, masa saya di hotel, saya buat database management semua. Sebab bila saya sudah buat decision, semua tu tidak lagi jadi alasan untuk sedapkan hati. Zul selalu beritahu, kalau kita mau tengok siapa kita 5 tahun akan datang, kita kena tengok siapa kawan kita hari ini. Itu bersama dengan Public Code juga saya dapat bina diri, kemahiran, dapat belajar IT, bagaimana untuk berkomunikasi, jumpa dengan orang-orang yang berduit nih, orang-orang kaya, macam mana mau bercakap dengan orang tentang emas. Dalam bisnis PG ini, kita perlu ada dream. Bila kita ada dream, kita ada impian, matlamat kita akan lebih jelas.